E te iwi, ka tū te whakataetae kapa haka ā-rohe o te Kāhui Maunga a ēnei rangi whakatā nei. Ko Elijah Pue te toihau o te ohu o te Kāhui Maunga. E te hoa! Tēnā koe, e mihi ana ki a koe. Tēnā koe Te Manahau, kua roa te wā. Roa te wā me te haere tonu o ngā mihi nui ki a koutou i āta manaaki i a mātou i Te Matatini, Te Kāhui Maunga i tērā tau. Engari, kei te pēhea te haere o ngā whakariterite mō te kaupapa nui kei mua i te aroaro i a ēnei rangi whakatā, e hoa? Ā, e haere tonu ana ngā mahi whakarite, taku kitenga atu i te nui o ngā kaimahi o ngā kapa haka puta noa i Te Kāhui Maunga e whakatū tēneti ana, whakarite kai ana, ērā āhuatanga katoa e hīkaka ana kua rite te pōhiri ki te motu kia hoki mai ki konei ki Taranaki mō ngā whakataetae ā-rohe. Ka rawe, ka rawe, me taku mōhio, e ai ki ngā kōrero, maha ngā tiketi i pau i roto i te wā poto e hoa i te whakarewatanga o ngā tiketi, 15 miniti noa nei, neke atu i te 300 tiketi kua pau te hoko. I te āhua nei, Elijah, kua tino piki te nui o te whakataetae ā-rohe nei i ngā tau nei, ā-kapa nei, ā-tāngata, mātakitaki hoki, nē? Ka mihi au ki a Te Matatini me tō rātou rautaki ki te whakawhanake i ngā roherohenga puta noa i te motu. Mā reira pea e ora ai ngā mahi kapa haka ki ngā rohenga katoa o te Kāhui Maunga, ki ngā kura, ki ngā kura tuarua, tae noa atu ki ngā whakataetae ā-rohe anō hoki mō ngā mātua. Nō reira, mā reira pea ētehi whakawhanaketanga, heoi anō, mā Te Matatini o Te Kāhui Maunga anō pea e whānui ake te titiro o Taranaki, o Wanganui, o tō tātou rohe, me te ataahua o te kapa haka. I tēnei rā, i tēnei mutunga wiki ka tū ki roto i te pokapū o Te Whaitara, ā, nō reira ka rongo ake tēnei hapori i a tātou e waiata ana, e pā ana ki ngā, ngā, ngā kōrero o Taranaki, ngā kōrero o Te Kāhui Maunga, ngā poropiti, ērā kōrero katoa ka tukua ki te ao, ki te hapori nei e rongo ake ai rātou i te ātaahuatanga. Nō reira, āe, mā ētahi o aua āhuatanga e whakaora ai te kapa haka, heoi, ko tāku pea, ko te nui o te aroha o tō tātou hapori ki a tātou anō, ā, e whakawhanake ai, e nui ake ai ngā mahi kapa haka o konei. E hoa, māku e mea atu ki a koe, mai rānō i te tau 92, kua tū au ki Te Matatini, kua mātaki rānei au i Te Matatini, ko Te Matatini o Te Kāhui Maunga i tērā tau tētahi matatini e kore rawa e wareware i a au, inā te pai me te rangatira o tā koutou whakahaere i Te Matatini. Ka mutu, ko tētahi wāhanga o Te Matatini e kore e wareware i a au, nā te kaha kāmehameha o tērā wāhanga, ko te wāhanga ki te pōhiri, i te wā o Te Matatini o Te Kāhui Maunga. Ka pērā anō te nui taioreore o te pōhiri āpōpō? Ā, wai ka hua, wai ka kite, heoi anō. Ā, ka mihi au ki ēnā kōrero o Te Matatini o Te Kāhui Maunga, ā, kai te, kua whakaritea ā, ngā kura ā, o konei o Whaitara, te kura tuarua me te kura tuatahi, ā, te whaka, whakarite i te whakahaere i te pōhiri anō hoki. Nō reira, ahakoa kāore i te, kāore i te mea he, he poi pōhiri ka tū āpōpō, he momo pōhiri, he momo Taranaki pōhiri te tū hei āpōpō. Mm. Ka mutu, kātahi anō ka kite i ētahi whakaahua o ngā taramu nei. Ana, ko ngā taramu tētahi āhuatanga i kaha kitea i Te Matatini i tērā tau. Koirā hoki tētahi tikanga o mua e whanake ake ana I roto i ngā kaupapa kapa haka i ēnei rā nei, ki ō whakaaro ngā momo tikanga tawhito o te rohe o Te Kāhui Maunga e ara ake ana i ēnei rā nei nā te kapa haka? He tikanga tērā nō roto pū mai o Taranaki, nō roto i ngā iwi maha o Taranaki maunga, ka rongo ake i te te whiu o te poi, me te me te taramu anō hoki. Koirā ētehi kitenga, mēnā ka kite koe, ka hoki koe ki Te Matatini o Te Kāhui Maunga, te pōhiri i tū i reira, ka rongo koe i te whiu o te poi, me te taramu anō hoki, koirā e Taranaki ai tērā pōhiri, koirā hoki e Taranaki ai ngā tū ki runga i te Papatū-ngā-waewae. Nō reira, āe, he tikanga o mua, nō mua mai anō ērā tikanga tuku iho rātou mā. Ko wai mā ngā kapa hei āta mātakitaki mā te marea, Elijah, i runga i te mōhio, koinei pea, koinei pea ngā kapa ka rewa ake ki runga. Āe, e mihi ana ki a koe, i raru, i raru tō taua hononga, engari kāre i rongo i te pātai, engari ko taku, taku mea atu ki a koe, ko tāku whakapae, ngā kapa ka eke ki te tua. ki ngā ngā kapa e whā ka eke ki roto i a Te Matatini, ko ngā kapa haka kaumātua ka uru mai ki roto ki tō tātou whakataetae. Nō reira, e mihi ana ki ngā kapa whanake, ā, e whakanui ana i ēnei taonga a Tānerorea Hinerēhia. Elijah, hei whakakapi ake, nā te mea ko koe te toihau, ko koe te hea o te kapa haka o te kāhui maunga, he aha ō wawata mō tēnei whakataetae ā-rohe a ēnei rangi whakatā nei? He aha ō wawata kia waiatahia? He aha ō wawata kia hakaina e ngā kapa hei ēnei rangi whakatā nei? Ko tāku, kei te pirangi au te rongo i ngā kaupapa huhua o te ao Māori i tēnei wā. Āe, he tau pōti te tau, nō reira kāore e kore ka rongo i ngā nawe, i ngā wero, i ngā hiahia a te iwi Māori ki te whare pāremata, āe, ka pai tēnā. Heoi, ki te tiro atu tātou ki a tātou anō, me pēhea tātou e whakaora i a tātou anō mā ō tātou tikanga, mā tō tātou reo, mā, mā ngā waiata, mā ngā mahi kapa haka. Mā reira pea e ora ai tātou, mā ngā mahi a te whare pāremata rānei e ora ai tātou. Nō reira, me, me āta tirohia tēnā kaupapa, kia kaua noa e waiho mā te Pākehā ā tātou tamaiti, ā tātou tamariki te whakatupu ki roto i ērā tikanga o te Pākehā. Nō reira, kei ko tāku e mea ana, ā, kei te pirangi au te rongo ake i te, te whai whakaaro o ngā rōpū. Māku pea tana kōrero e whakaoti, e hiahia nei ki te rongo i ngā rōpū e kawe ake ana i ngā whakaaro nui o te kāhui maunga. Koirā. Hoi anō rā, e te iwi, ko Elijah Pue tērā. Ko ia hoki te hea o te rōpū kapa haka, o te rōpū e whakahaere ana i te whakataetae kapa haka ā-rohe o te Kāhui Maunga. Ka haere tonu ngā mihi nui whakaharahara ki a Elijah me tōna rōpū e mahi nui nei ki te whakariterite i te whakataetae i tēnei wā nei, me te mōhio iho, nāna anō ia i whakawātea ake kia kōrero mai ia ki a tātou i ngā āhuatanga o tērā whakataetae ā-rohe, ā, ngā mahi whakariterite katoa, ka mihi tonu ake ki a ia, ki a Elijah Pue.